Não vai não. Agora que esse som tá ficando bom. Aqui não vai não. Aqui não vai não. Give me all your money, give me all your shit. I ain't playing games, man, use a fucking name. Pretty creepy, don't know why. This is sick of how you die. Ain't no time to spare your life. Murder wants to feel alive. Bitch, you know I gotta come and get it. Come back with the heat, bitch, you better get ready. Your big bitch scared, shaking like he